Nomsizi umama Nomsizi, ndibulisa utata umphathi wethu, ootata bonke nabaphathi bonke bolutsha egameni likaYesu Kristu waseNazaretha, amen. Bendicela sicule iculo elipha ku-37 sibe sesiyathandaza. Ngazo zonke izinsuku, yebo, yebo, zonke izinsuku, walibonganisa, walibonga. NdingwakwaSikwata kwisekethe yaseLusikisiki, mayibongosi uThixo nam wandinceda ndisindisiwe ngumntwana kaThixo, amen. Ufika ke isaziso sithi utata uButhelezi zilahlekwe yifowuni yakhe ikwaya, amen. Socela nje ikwaya isiphe nje umculo. Yeah. Shine, choir, shine. Amen. Amen. Sizocela amangqina. Amen. Amangqina kazosiphakamela ngengoma zawo. Amen. General Organizer umsisi wakhe ulisakulo tata bonke ngegama likaJesu lamama bonke ngegama likaJesu. Amen. Nabantu abasha ngegama likaJesu bangcwele ndibonga uYesu ke nami owangifumana ngelinye ilanga. Amen. Ndathola insindiso kwethiwa nesono. Amen. Enhliziyweni kusemnandi ukuqhubeleka ukukhonza uThixo, andikayiboni enye into. Amen. Ndiseva amandla ukuqhubeleka evangelini. Amen. Ndihlukene namanyala ekhona emhlabeni, abantu abatsha bonakele, kodwa ndibonga amandla asezulwini ukuhamba noThixo. Ndibona unyaka ephela ndingumzalwane. Ndiyabulisa ke mntana umphathi wabantu abatsha, ndibulise umsizi wakhe, ndibulise umama otata bonke, ndibulise umama bonke, ndibulise abantu abatsha neSunday School egameni kaKristu Yesu owaseNazaretha. Amen. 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 Egama lami nguMlindo Kuhle, isiwalisekethe seMountain Leaf egameni kaKristu Yesu owaseNazaretha. Amen. Nami ndime nje apha kuzongqina amandla kaThixo ukubana ndisasindisiwe egameni kaKristu Yesu. Amen. Ibona iminyaka iqangaleka. Amen. Iphela uYesu sayigcina impilo yami egameni kaKristu Yesu. Amen. Andizange sibabaza mna. Amen. Ubukhulu bam. Amen. Kodwa ndibabaza ubukhulu bukaThixo obungcweza impilo yami egameni kaKristu Yesu. owaseNazaretha. Ameni. Nam ndibanjwe ilizwi likaThixo. Ameni. Elilungile impilo yam egameni likaKristu Yesu. Ameni. Andimanga ukuba ndinamandla amakhulu okuma. Ameni. Kodwa ndiyiswe lilizwi likaThixo egameni likaKristu Yesu. Ameni. Athi uYesu Kristu xa uthe walonda ilizwi lam, ameni, mna ndizolonda wena egameni likaKristu Yesu. Ameni. Ndibulela kulona ngamandla kaThixo. Ameni. Ndisengumntu omtsha ndisasindisiwe egameni likaKristu Yesu. Amen. Webathandwa yekidladla yekidladla Jesu Dadu General nabasizi egameni lenkosi yami Jesu notata egameni lenkosi yami Jesu abafundisi abavangeli umafundisi ngobavangeli ngobashumayeli egameni lenkosi yami Jesu Christ udala bonke nabantu abasha no Sunday school. Amen. Elihle igama lenkosi yami Jesu Christ. Bathandekayo ndibulele inkonzo yafika empilweni yami ngendlela esisimanga. Akukho umuntu wayexakeke njengami emhlabeni ngendlela esisimanga. Okubalulekileyo ndibulela ukwehlukana nenkonzo yokuhlukana nesono. Ebulela le nkonzo ngoba uma ngaba zangihlukana nesono ngeba andikho kule ndawo osanga kwelezulu. Kodwa ndibulela umusa kaThixo. Hallelujah. Owandikhuphayo esihlabathini somnyama. Hallelujah. Bathandekayo, ndandisona ngandlela esimanga empilweni yami. Ndangena mntu emhlabeni. Hallelujah. Osana kwelizulu. Mighty Jesus. Mighty God. Moya oyingcwele. Bulelwa bulelwa nabathandekayo nguThixo azambule empilweni yami ngelizwi lakhe. Ngelizwi lakhe. Hlukana nesono. Hayi, andinophunga, andinovuma, andinangume. Ndithanda ndihamba khona ndibabesisindiso osana kwelezulu. Bathi abantu ophila kanjani ngaphandle kokufazi. Ndithi hayi, inkonzo ikhona apho. Inkonzo ukuphila impilo yongcwele kaThixo osana kwelezulu. Egama likaJesu waseNazaretha. Haleluya. Anibone impilo bathandekayo. Anibone impilo ngaphandle kwale. Ngoba ekhaya kwawungenamntu owayenakele osana kwelezulu. Osana kwelezulu. Ngoba wanguJesu kamafika uThixo empilweni yami. Wathi uThixo thumela izwi lami losana. Uyesu lokubonisa lona. Osana kwelezulu. Ndaqala nami ke ngoku na. Ndabasisithabisisa sikaThixo. Haleluya. Simile kiphi empilweni yabathandekayo ngendlela esisimanga. Kwaye uThixo owangena empilweni yami wandinikeza inkonzo kwanela. Osana kwelezulu. Egameni likaJesu. Bathandekayo ayikhona ebuhlungu njengenyama. Ngoba njengoba ndandiphuza nje, ndandiphethe isango, ndandiphatha imikhondo, ndiphatha ubele, ndiphatha isibhamu. Kodwa uthe mangena igangeni, ndafikela ndahlukanisa nezinto zam ezithandwa inyama yam, ndahlala ngabanethemba. LikaThixo, LikaThixo, LikaThixo. Osana balesu, sana balesu. Wonderful Jesus. Inkonzo elithanda ngale nkonzo, nkonzo yokuhlambuluka. Onkonzanceda, ngoba nalithi ngexesha sasonweni, kwakukhona izinto lapha ngaphakathi ezangenza ukuthi unakale. Njengamane kuze kuthi Konke kuhle nomusa kuyalandela. Konke kuhle nomusa kuyalandela. Konke kuhle. District organizer, bonke nabo abaququzeli, omama, otata, abantu abatsha, abanqobi no-Sunday school, amen. The youth, amen. Igama lam nguNamalungelo Solendlini, kwisayitha seLusikisiki. Abanye bathi nguSisilungi, abanye bathi ngukhokho, abanye bayazibiza into bazibiza, amen. Kodwa ndibengumusa kaSomandla, amen. uNkulunkulu wandonyulapheka kumja, amen. Ndandihamba ehlabathini ndingenzi kahle. Kuyahlaleka evangelini, amen. Kuyahlaleka ivangeli liyakwenzisa, amen. Alikho esikolweni, amen. Alifundelwa, amen. Alikho mthethweni ukuxoxa ukuthi izinto ezininzi liyenziwa, amen. Akukho nto yakangena kum ngezantsi, yandijikeleza kuba ndingene evangelini, amen. Okusalayo ukuthi umntu omtsha evangelini alenze abantu babukele babone umfanekiso omhle womntu osindisiweyo, amen. Ungasindiswa ngomlomo, amen. Ungafeyiki, anifeyiki, amen. Liyangenzisa, amen. Liya ukukunifumene, liyakwenzisa, amen. Jujula, amen. Ngaphandle kwakho, oyangele. Ngaphandle kwakho, oyangele. Ngaphandle kwakho, oyangele. Ngaphandle kwakho, oyangele. Thule ekhaya, thula kwabangcwele. Emini nje ngiyanibusa nonke ngegama leNkosi uJesu. Ndibuse uMrs. Utata uGeneral nesigqeba sakhe, haleluya. Notata bonke, nomama bonke, nabantu abatsha, namateenager, nabantwana abancinane, haleluya. Lo mama unibulisayo emini nje umama usaxela, haleluya. Madami into besemafreya ingalo nkosophiseka, haleluya. Engele kwarhadima kwasancela, haleluya. Egameni nje leNkosi uJesu. Andinguye umntu omtsha ngoba umyeni wam selahamba, kodwa ndimtsha ngoba ndingene kuYesu, haleluya. Egameni nje leNkosi uJesu. Xa ndithi alikho elinye igama ngaphandle kwamangcwele, haleluya, ndinelithemba, haleluya. Komkandi lapha eSindafela, kwisakhe saseMatatele, haleluya. Nentukana nazologeleke, haleluya. Nazibonela nje, haleluya. Akuthi kuxoxe into, haleluya. Egameni nje leNkosi uJesu. Atakathathulula, haleluya. Ngoba invitation ethiwe, haleluya. Hamba noma ufubongavuva. Khona uYesu, wasindisa abangcwele esilungileyo, haleluya. Ekumisa ubayingcwele, sewubongile ade mzalwane ubongile, abahlambulula. Gijima, bonakele kuwe, haleluya. Uthi sojabuliswa, athi bulisa wena. Egameni nje leNkosi uJesu. Athi wena senza ububi, enza ubuhle, haleluya. From January till now, ndiselapha esindaba ndithi Yesu iNkosi. Egameni nje leNkosi uJesu. Nkosi nisikelele, kwakudela umthando. Hlala. Notata umsizi nomama, ndibulise ootata abafundisi abakhona nomama, ndibulise ootata bonke nomama ulutsha noSunday School nee-teenagers egameni likaYesu. Amen. Igama lam ndinguAvela Njingose, ndisindisiwe, ndiyamthanda kakhulu uYesu. Amen. Ndibulela inceba yakhe eyafika empilweni yam ndinee-plans zam. Ewe, ndandikhulele ecaweni, kodwa engqondweni yam yayingafikanga into yoba mandisindiswe. Amen. Entliziyweni yam kwakufanele uba nam njengoba ndifakazi, ndandicinga ukufakaza ukuba umntu uhlukene nabafana, uhlukene nebhulukhwe yonke into. Amen. Kodwa wafika uThixo wayikhila intsindiso empilweni yam, wandibonisa ukweduka kwam ngaphakathi entliziyweni yam. Malibonge igama leNkosi, nam ndazibona ndisukile kuye. Malibonge igama leNkosi, ndingumntu omtsha, ndisindisiwe, ndehlukene nesono. Ndibonga uYesu wafika empilweni yam wandingqobela ubumna. Ndibonga ukwehlukanisa nam ndiphila ndingumntu omtsha egameni likaYesu. Ndibonga izwi lakhe elafike lahlala entliziyweni yam. Malibonge igama leNkosi, lafika layimbewu emilayo. Malibonge igama leNkosi. Ndithi noba sendifuna ukusenza isono, lithi izwi leNkosi hayi. Ndithi sendifuna ukwenzela into, athi uMoya oyiNgcwele hayi. Ndibonga uba ngulo mntu omtsha oziphilelayo. Malibonge igama leNkosi, ehlukene nesono. Malibonge igama leNkosi. Ayindenzi proud ke into yoba ndime nje ndehlukene nesono, kodwa ndibonga inceba nesandla sikaYesu. Amen. Esibambile impilo yam, ngoba ndiye ndithi uba impilo yam bendizibambele okanye kuthiwa ndimlobamba isandla sikaYesu, ngekudala ndamphucula. Amen. Kodwa ngoba impilo yam iphethwe nguye, ayiphathwanga ndim. Malibonge igama leNkosi. Noba sekuvuka ubumna, malibonge igama leNkosi. Iyam inceba kaThixo uthi hayi. Ndiyambulela kuThixo wayincedane nonyama impilo, ndingenzanga kakuhle phambi kwakhe, kodwa ndibulela inceba nam eyandilandayo. Amen. Ntliziyweni yam ndathi xa ndiguquka ndazixelela uba bengenzanga zonto zininzi. Amen. Kodwa ngoku indlela iqhubeka, ndambona uThixo uba bendonile phambi kobuso bakhe. Amen. Noba bendingafikanga mna, kodwa ingqondo yona beseyidyobhekile. Amen. Ndiyabulela kuThixo sendikhona ebukhoneni bakhe. Ntliziyweni yam ngcwele ukuzicengela, ngcwele uThixo mihla yonke, usuku nosuku. Thixo ndenze Nkosi. Amen. Ngoba mna ndinawo amandla okukholwa, kodwa ndibulela uThixo umnikazi mandla. Amen. Ndibulela uThixo oyakuqhubezele endleleni. Amen. Ndisindisiwe, ndihlukene nesono, akho ikokisayo. Amen. Ndibonga uSomandla ke ngoba andizenzelanga. Banintsi abantu basindisiwe ngohlobo lwabo, kodwa mna ndiye ndithi Nkosi ndenze usuku nosuku, ngoba ndiyafuna ngelinye ilanga. Amen. Nomsizi wakhe nomama, nomsizi wakhe notata bakhona nomama nabantu abatsha nesikolweni. Ndiyongeza igama ngoba uMajola ifana ndisindiswe ngumntwana kaThixo. Ndibule nezwi likaThixo lafika entliziyweni yam, lafika lazibonakalisa lenzotshintsho. Endleleni yonke ndihamba noYesu, andihambi ndodwa. Ndithi noba ndiyavuka ndivuka naye. Ithi noma iyafika imimoya, kodwa nto ndisazi uba ndihamba noYesu. Ndime ngeenyawo zombini. Ithi noba iyafika, kodwa nto ndisazi uba ndihamba nendoda yamadoda. Usahleli ukuthi uYesu mandimbonge nanamhlanje. Usahamba nam mihla yonke, ndimbonile ndenzela into ezintle. Amen. Nalo nyaka uyaphela, kodwa ndisamcela ukuthi uThixo nonyaka olandelayo makangene nam. Kuhleli entliziyweni abazalwane ukuthi mandingahlazi ivangeli, ngoba ndifike ndingahlazwanga. Makungathi kusongenamna ndihlazwe. Isifundo sethu sokuqala sizosiphiwa ngumama uHohotho. Sizohlabela nje ingoma abesephakama. Isifundo sethu sesibili sizosiphiwa ngumama wethu umama uNzilo. Amen. Ngiyavuma umangaliso kaKristu Wabushia. Ngenxa zakho ngoseyibi phambi kwethu Moya oyiNgcwele, ngcobe Jehova, bathise uNkulunkulu ophezu konke. Izwi lakho linamandla, izwi lakho lingumlilo, izwi lakho liyoyisa. Dala ngayo Nkosi, ngomsa nothando lwakho siyabonga ngoKristu Yesu manje phakathi. Amen. Ndiyathulisa kootata bonke ngelihle igama lomfeli wethu Yesu Kristu. Ndithulise koomama bonke, ndithulise kubantu abatsha, ii-teenagers no-Sunday school ngelihle igama lomfeli wethu Yesu Kristu. Nam ke ndiyambulela uYesu Kristu owangena empilweni yam, ndibulela igazi likaYesu elandihlanza izono. Ndicela sifunde kuMateyu 12 verse 33. Dwala Amen. Kuba umthi waziwa ngesiqhamo sawo. Amen. Kahle kahle ndithanda ukuthetha ngesiqhamo. Ukuba na ndinasiqhamo sini okanye unasiqhamo sini. Ebunyanisweni xa sithenga imithi isemincinci, sithenga ungawazi ukuthi olu hlobo lweapile loluphi, sistacking okanye nguGranny Smith. Side sibe siyayazi kuba iye yabekwa i-name tags, sazi ke ngokuba igama lalo mthi endizotyala apha luyintoni na, futhi luzobeka lento iziqhamo ezinjani. Yazi ndikhe ndikhumbule Nkosi yam, apha eBhayibhileni kuthethwa ngokuthi uhlala kum, ndihlale kuye. Ndiyithathe ngokuthi le nto iformula esayinikwa nguYesu Kristu, ngoba ohleli kuye ngokuqinisekileyo iziqhamo zezifana nomuntu ohleli kuye. Ongahlalanga kuye iziqhamo zakhe zizafana nezomuntu ongahlalanga kuye. Ndikhe ndibhideke ke ngoba siye sithi apha ekhaya skate one side, brook one side. Kodwa ixesha esiphila kulo amantombazana adeyithana wodwa. Ufika uba isiqhamo sale ntombi kukudeyithana namanye amantombazana. Kube unethemba ubona umntanakho uhamba namanye amantombazana, kanti kuqhubeka nento wena ukuthi uyayichitha. Ufika uba abafana nabo benza yona loo nto. Ndifumane uba sisexesheni lokubhideka. Kuzophumelela kuphela ohleli kuye, wavumela naye wahlala kuye. Ebunyanisweni Iziqhamo ziziqhamo ngeziqhamo esinazo. Omnye unesiqhamo anaso esokuhlabelela. Omnye unesiqhamo sokuphana. Ingaba wena isiqhamo onaso sesiphi? Kuba nzima kakhulu ebunyanisweni uyubone nje noba sihlele ivele into isiqhamo umuntu anaso. Uthi mhlawumbe kuhleli omnye umuntu apha akaphathanga umphako, ubone uba lo osecaleni kwakhe unesiqhamo sokuvimba, sisiqhamo anaso eso, uyavimba adle adeske axolele uba kubonwe kuyabola ayokuchitha phandle emgqomeni. Ukhona lo muntu ohlele ecaleni kwakhe akazange wambona ehlafuna, akazange wambona edla nge-apile. Sisiqhamo anaso lo muntu, sisiqhamo sakhe. Isiqhamo sakhe kukuvimba. Sesikhona ke endleleni ngenyaniso, iziqhamo zona zikhona ke zihlukile. Ndiye ndithi Nkosi yam ndiyabulela mna, ndiye ndibulele nomntana womnye umntu xa ndimbona eveza iziqhamo ezintle, kuba phaa phandle siyababona abantwana bazinikele kwiziyobisi. Ufumane uba lo mntana isiqhamo sakhe sikuyimpilo yeziyobisi, seyevuza izinqe, kuvumile, sisiqhamo asibekileyo eso esikuye. Akho nto ayenzayo ekhaya, akavuka asebenze, akenzi nto, uvuke ekuseni avukele eziyobisini. Nomthetho esikuwo ke uphinde ke usibhanxe, kuthiwe ke kulungile umntu makasikhuphe isisu, kuthiwe kulungile umntu angayibhemi intsana. Abantwana bethu ke balahleke apho, bahleli kwezo zinto ezithethwa kuba ziphuma ngenhla emthethweni. Babone ukuthi aba basimoshela ixesha aba, imnandi le nto kodwa ikukufa ekugqibeleni. Ndiyabulela ke uYesu Kristu, ndiye ndimbulele kakhulu. Uyazi noba ndibona umntana umntu onesiqhamo, mhlawumbe iziqhamo ezintle ezidlulana nomntwana wam endimzeleyo, ndive ndivuya, ndivuyiswa kukuthi Nkosi yam sangathi uThixo angamnceda ahlale nje laa mntu enesi siqhamo anaso. Iziqhamo ke ngelinye ixesha uzawufumana uba omnye unesiqhamo sokuthanda ukunikela ebazalwanini kuphela, kanti phaa kule ndawo ahlala kuyo akanikeli, akanamsebenzi. Umzekelo, ootitshala bona abantu abahlala nabantu bahleli beneentlobo ngeentlobo zabantwana. Ufike uba lo mntwana hayi kusebusika sekenyathela ngonyawo phantsi, kodwa mna xa ndinemali yokunikela ndizazonikela apha enkonzweni, ndinikelele abantu endikholwa nabo, ndingamnikeleli lowa endingakholwa naye. Sitsho ke ngoku isiqhamo sakho singabonakali, ukanti besizobonakala xa usaziwa naphaa phandle ukuba le nkonzo entle kangako yenzayo yokunikela uyayenza naphaya ekuhlaleni, uyayenza nakubani na okholwayo nongakholwayo. Nkosi yam, ndiye nditsho Nkosi yam ndithi ndiyabulela ke uYesu Kristu owayegcina ke impilo yam, nam ke ndishikuthula. Amen. wakhe umama, ndibulise ke tata befundisi nomama bonke, notata bonke nabatsha neSunday School ngegama likaYesu, amen. Ndibulela ke uThixo wayinceda impilo yam ngenye imini, ndangumntwana kaThixo, amen. Ndasindiswa, ndibulela futhi ukuthi ndasindiswa ndingumntu omtsha. Makabonge kuThixo, wandilanda uThixo, amen. Baba wethu onamandla, Moya oyingcwele, uNkulunkulu wethu othembekileyo, siphambi kwakho Nkosi, nangumntwana kokusebi Jehova. Moya oyingcwele, silambile, nxaniwe Thixo wethu, dala makaphatha isayisi. Gcwalise Baba amandla akho nenceba yakho Nkosi. Moya oyingcwele, hlala ngobukhosi, hlala ngamandla, ubhathise ngomsa wakho. Siyakholwa egameni likaJesu iNkosi, amen. Amen. Ndibulela kakhulu ke ukuthi uThixo wandilanda ndingumntu omtsha owayengakhange eve nangezwi likaThixo. Ndake ndeva kancinci ndisesikolweni endandifunda kuso, kukhona intombazana eyayisindisiwe okuthiwa nguBongi weMphithi, esasiye sithi hayi inoba yinto yecawe yakhe usindiswa. Njengoba nam ndandingumtshetshi, ndandazi uba xa ndingena etshetshi ndenza kanje. Qonda uba naye ke le yokusindiswa inoba yinto enjengale qha yeyalaa cawe yakhe, amen. Ndayiva sehlukana ndingayivanga kakuhle, makabonge uSomandla. Ndibonga kuThixo, ndizoyithola esikolweni, ndizoyiva esikolweni futhi. Zama ukuthi indaba kaThixo iyahamba uyive, uyive, ungabi uyive, uphinde uyivisisise, amen. Wandinceda uThixo, ndafika e-high school endandifunda kuyo, kwafika abantu abaninzi abasindisiweyo, bashumayela, saziphakamisa izandla, samamkela bemka kwaphela. Zange siphinde sive kwamntu, basishiye high school ehostel, bemka ndandifunda e-Osborne, amen. Kumbe ibintle nje le nto, into nayo khange ibe na-follow up, akhange bathumele nomnye umntu baphinde azosinceda, aphinde athini, amen. Ndizodibana nayo ndisekholejini, makabonge uSomandla. Ndibana nayo apho ndifike kuphilwa ivangeli, amen. Ndafika ndayiva le nto yolusindiso, ndifunde eCicirha College of Education. Ndafika apho, yeyi iyathethwa intsindiso, abantu bakhona bayayiphila intsindiso, iintombi zakhona ziyayiphila, zinobubele, uvele ubone uba yeyi abafani kwanathi. Noma sihleli sithi aba bantu abafani kwanathi, noma siyiphika sithi ayikho, kodwa xa sesihleli sithi aba bantu abafani nathi. Ikhona le nto abayidlileyo esingenayo thina, futhi bonwabile. Uba niyafika niziinyukhamas, bathatha iibhegi zenu banibulisa ngoba bethu yaphila into yabantu, beyiprekthiza, amen. Ngoba kaloku ukukholwa kufuneka ipractice, makabonge uSomandla. Kufuneka ukukholwa ukwenze ungakuthethi, ukwenze practically, kubonakale, abantu bayibone, bayithathe ngoba bebona apha kuwe, ube ngumzekelo, amen, amen. Kulapho ke ndaye ndafunda khona, ndabona uba uyayibona ke le nto, ndizawuyithatha le nto yaba bantu ngoba ndiyayibona uyaphila, amen. Ndikule nto yokokuba sesikhona sisindisiwe singabantu abatsha, mayiphile indaba yethu, amen. Masiyihambe indaba yethu, bayibukele ekhaya. Akambi umzalwane ekhaya ufike ave nobele ecaweni umntu omtsha, udavove naxa enika abantu awunotata umfundisi, kodwa ekhaya uvele nje abeke phaa etafuleni kwayena ucula iingoma zakhe, akanaxesha lamntu, amen, amen. Ayilolunya kuye nje, uvele umbone nje uba akanayo le mpilo, amen. Akanayo impilo apha kuye yevangeli, ilapha emlonyeni. Kanti kuthiwa ngesilungu actions speak louder than words. Ukwenza kwakho kungaphezu kwantoni? Kungangathi ukuthetha kukhulu, kodwa okona kukhulu kufuneka kube yintoni? Ukwenza. Ifakazi kube sekuthini? Unyathela ingcingobe kube sekuthini emveni kwakho? Ugqibele ngokunyathela ingcingobe kube sekuthini? Abantu bayayibona noba ugqibele ukuyitsho apha phambi. Amen. Ungavuyiswa kubusenkonzweni yakokwenu yase-African Gospel Church. Uqonda uba ndisevangelini. Uyabona ndafumana ivangeli. Wabe sowuthini ngalo? Ngoba babelifumana ivangeli, babephuma bahambe. Wena ulifumene unganalo, ndafumana ivangeli. Haleluya! Ivangeli eliphilayo. Hayi bo, bayalifuna nabanye ivangeli. Amen. Ivangeli yigospel, iyahanjiswa. Amen. Igospel iyathiwani? Iyahanjiswa. Amen. And siphila kwimihla yokugqibela apha abantu bavaleke mba, bangeva nokuva. Ekufuneka ke ngoku wena unevangeli loqobo, baxelele, hamba ubaxelele. Yakubo uyobathini? Uyobaxelela Yakubo. Omiyathi mna andikwazi ukushumayela, ngothetha ungashumayeli, uthethe. Amen. Ungashumayeli. Xa uyoshumayela, xa uyothetha nabantu uyathetha uthini? Ubaxelele le nto, ufakaze le nto ilapha kuwe ngaphakathi, uxele uba ndancedakala, ndafumana ivangeli. Eyi Nkosi yam, simandi ke thina sinayo noSunday school. Amen. Ukubathathe noba bahambe esitratweni ubabize. Abantu abamnake neva ngoYesu, nini ivangeli liyahamba kanjalo. Amen. Liyathini kanjalo? Liyahamba ukueva ngoYesu. And abantwana abancinci ukho babaxelela ngosinama ndikunamathi wathisa nabo noba babize nabo ukuthi andizapha njengoba ndingena iSunday school. Bawuza noba usafuni. Noba uyaxovisa, sesikhona ma. Sesikhona, sesize kwiSunday school. Amen. Amen. Ndike ndayenza loo nto ekhayeni lam. Mama Tshobo uyayazi, ndibiza abantwana nje ndibafundise. Yeyi, hayi abantwana banamathele. Abantwana futhi ndizama ukuthi sineefield ezininzi zokuhambisa indaba. Amen. Zokunyathela ingcongcobe siye khona. Uvuke ekuseni uye ecaweni unyathele. Hayi, uyinyathele yona ingcale. Ingcale mayithini? Mayigobe ingca, hayi anditsho uba kufuneka uyinyathele ingca, ugobe une-direction oya kuyo. Amen. Une-direction, makabonge uSomandla. Amen. Uyazi abantwana endandibafundisa ngaloo minyaka, omnye ndidibana naye ngoku ndiyamhayikisa emotweni, andimazi. Mama uyandazi? Hayi andikwazi mama. Mntanam, ndingulowa wasifundisa iSunday school sibancinci, ndihlala kwabantu bani. Sendatshata, indoda yam umfundisi usindisiwe, kumnandi wena awuyazi loo nto uba ndiyanamathela ngoku ndandingaka. Nyathela ingcigobe uye khona. Amen. Amen. Uzoyibona indima kaThixo. Uba unaso isiphiwo sokushumayela abantu, thetha nabantwana. Thetha nabanqobi, thetha nabantu abatsha. Makabonge uThixo. Ndizowufunda nje indawana encinci ndibe sendihlala phantsi. Kodwa indaba yam isekubeni makuhanjwe. Makuthiweni? These are the last days, imihla yokugqibela ekufuneka sithini? Sihambe siyoxelela abantu. Amen. Njengomyalelo esawunikwayo okanye wanikwa abafundi bakaYesu phaa kuMarko chapter 16 uverse 15. Marko chapter 15 verse 16. Cela ukhawulezisayo nje andifundele Marko omnye abendityhilela phaya kwizenzo zabapostile chapter 20. Cela oyifumeneyo. Marko 15 verse 16. Isihloko sithi uYesu phambi koPilato. Verse 16. Athi amasoldati amrholele ngaphakathi kwentendelezo. 16 mama. 16 Marko 16 15. Verse 15. Isihloko sithi ukuzibonakalisa kukaYesu evukile. Verse 16. Verse 15. Wathi kubo, hambani niye kulo lonke ihlabathi, nizivakalise iindaba ezilungileyo kuyo yonke indawo. Lowo ukholiweyo wabhaptizwa, wosindiswa ke. Yena ongakholwanga wogwetywa. Verse 17. Amen. Amen. Kophinde ke mama. Verse 15. Wathi kubo, hambani Kulo lonke ihlabathi ungahlala phansi. Ndiye ndithi noba ndingena apha eSidavele ndikhumbule uba ngokuya kwakudala sihamba sijikeleza sasingena emizini. Amen. Ngoku sasihamba siya kooPhumalanga koobani kwakuvuka kube khona i-outreach. Yayithi ibhalwe kwiprogram kuthiwe outreach. Kuyaziwa lixesha lantoni le-outreach. Amen. Amen. Sasivuka sesigcwala ilokishi, sigcwala ilokishi, sigcwala ilokishi. Amen. Ngoku ke siyaphunzuzwa singabantu abatsha bahambani. Amen. Ndiye ndithi xa ndingena apha ndithi eyi Nkosi yam le lokishi bantu abatsha ngenye imini ndawuze ndiqheqhele noba ngutata ubana akhumbule uba le lokishi xa sikhona sonke make kube khona into ezophuma ke sithi sa singabuzwa nguThixo ngale ndawo kuthiwe sinanise Sidavele nenzani. Hayi sanyathela ingca Nkosi, sayinyathela Nkosi ingca seSidavele yathini athi phaa kula madoda kwezilalokishi heyi ndake naya. Hayi Nkosi, athi suka lapha mavila ndini. Uyazi xa ikhona laa ndawo evele ikuthuke ulivile ilithuke ithi vila ndini sikhohlakali ndini uthukwe laa ndawo yabantu ababenikwa intanethi. Sisezawubuzwa ngayo ke le ndawo singabantu abatsha. Sizibona abantu bekhedamile phaya ecakwemizi ubona bakhedamile abanakwaba sigcwele apha sihleli apha thina. Amen. Sitheni thina asivuthi sukadede sinengomlenze omnye akukubi apha phandle. Amen. Amen. Hayi makasibuye uBawo asinike lo thuba loba ke sithi sa seke sithi sa kule ndawo sithi sa sithi sa sithi sa sibuye nabo sohlala sodwa. Amen. Sokhonza sodwa kanti uba besimane sithi sa ngesibuya siphethe isivuno. Ngesibuya nesivuno bangene basilandele uvuyo nanka lona umsebenzi kuyo nanka lona babona bengena. Amen. Isifundo sami sithi hambani. Sithini? Lithi bantu batsha ithini? Akuzuhamba ootata omkhulu. Igame yethu bathi sithini thina? Sihambe. Amen. Sihambe. Hayi mayingadluli iminyaka ibe mihlanu singangenanga esixekweni. Singacandanga. Ndiyomthanda uPawulos othi wacanda eJeriko. Cande nathi sike sicande eSidavele. Sicande eSidavele. Heyi sihambe kumandi ucande endaweni vele nibuye niqonde uba kumnandi kuni ngaphakathi ngoba nivele uyothini? Nivele uyocanda. Le nto yayisenziwa nguYesu. Makabonge uSomandla. Amen. Isifundo sam sithi masithini bantu abatsha? Hayi sifundisiwe futhi uyazi xa ngaba unguhambani. Amen. Akusafundiswa nento ezinziwe zizenzekele. Uvele nje ziqhuqhekele uqonde uba yeyi ndijonge phaya okanye ezi uzifundisiwe zivuke zonke. Ubuhamba wena unyathela ingci ngoba usiyaphi? Usiya esixekweni. Amen. Amen. Ndicela ke sifunde yokugqibela ke ngoku phaya kuZenzo 20. NguPawulos lo uthetha phaya kwiZenzo 20. Sifunde siqale ku-24. Izenzo 20 verse 24. Isihloko sithi intetho yokwahlukana kukaPawulos kubadala base-Efeso eMileto. Verse 23. 24. Verse 24. Andikhathalele nanye ezi zinto kanjalo nobomi bam obu andinqabe nabo ukuze ndilufeze uhambo lwam ngovuyo nolungiselelo endalamkelayo eNkosini uYesu lokuqonandisa iindaba ezilungileyo zobaba. Hey, uThixo uthi namhlanje masihambe siyothini? Siyoqononondisa singabantu abatsha. Amen. Masiyoqononondisa. Sinohambo kolubekwe phambi kwethu, sinezinto esizibekeleyo kufuneka sizenzile, kufuneka sizifeze ngantoni? Ngovuyo. Ameni. Ameni. Ngicela udlule ke sisi. Nolungiselelo endalwamkelayo eNkosini uYesu lokuqononondisa iindaba ezilungileyo zobabalo lukaThixo. Dlula. Verse 25. Nangoku yabonani, ndiyazi mna ukuba nina nonke ndahambayo phakathi kwenu ndikuvakalisa ubukumkani bukaThixo, anisayi kuba sabubona ubuso bam. Kungoko ndingqinayo kuni ngayo le mini yanamhla ukuba mna ndimsulwa egazini labo bonke, kuba andinifihlelanga nto, ndanityela lonke icebo likaThixo. Ameni. Ameni. Uthi uPawulos, ndihambile phakathi kwenu, ndalivakalisa, buvakalisa ubukumkani bukaThixo. Amen. Khona ivesi phaa kuba usezulwini ethi ubukumkani bakho mabuthini? Makufike. So thina simiselwe ukuba sivakalise ubukumkani bukaThixo. uPawulos uthi andinaxhala. Amen. Andinaxhala ngoba kaloku ndibuvakalisile ubukumkani bukaThixo. Amen. Ndithanda ke nalaa ndawo ethi kungoko ndingqinayo kungayo le mini yanamhla ukuba ndimsulwa egazini labo bonke, kuba andilifihlelanga nto, ndanityela lonke icebo likaThixo. Ameni. Ameni. Uthi ndimsulwa, kufuneka noba uselalini yakho ungumntu omtsha uqonde uba heyi ndiyithethile indaba iyaziwa, ndimsulwa, ndihambile futhi ndayihamba phakathi kwabantu, ndayipractical, ndangabi nguye nalo mzalwane okuthiwa unika abaziyo abantu izinto, kodwa ndakwenza ukukholwa apha elalini kwabonwa ndimsulwa. Amen. Uthi igazi lenu negazi labantu bale ndawo ngeke libuzwe kuzo. Ungayitsho wena loo nto uthi igazi lelali yakho, ngoba usuke uthatha isikhwama sakho, heyi sisaye ekhempini, siye ekhempini, kwawena uhamba ngozithanda, siye ekhempini, uhambela phezulu. Uyakhe apha ikhona indawo obanika yona, uye kahle ekhempini yakho, abantu bale ndawo uyabaxelela. Ameni. Uyabaxelela ukwenzela igazi labo mntu omtsha lingathiwani, lingabuzwa kuwe. Yile nto ndithi uyabonela lapha ngahle silibuzwe elalelali yakho tata, nalezi lokishi zakho ngahle silibuzwe. Kodwa uThixo uzawusinceda ukuze ngenye imini sihambe sithi hayi simsulwa, siye saqanda ilokishi yaphi yaseCedarville. Saqanda, abanye benyuka baya ngapha esitandini, abanye baya ngapha elokishini, abanye batshona ngapha. Sithi noba sihamba siyafana, noba sihamba apha sithi siye enkonzweni yethu eCedarville, sibe siqonda uba simsulwa ngoba sibaxelele, bayayazi indaba. Amen. Bayalazi iqiniso, sibaxelele, ababoni sirhuqa isuitcase nje sisiza apha kuphela. Amen. Amen. Cela uba wasincede. Amen. Asincede, ndiphethe ezo zifundo zikahambani. Inkonzo yam ayikho enye into endingayithetha. Cela tata. Thixo wethu mkhulu Nkosi ezintweni zonke, uphelele Somandla. UnguThixo wethu, siyakuva Nkosi, siyakuva Somandla ukuthetha kwakho kule ndawo. Yabonakala Somandla, uyasilungisa Thixo wethu, uyasakha ngoyingcwele uba senze njani ngoyingcwele Thixo wethu. Singahlali baba Somandla singekho msulwa, singabaxelelanga Thixo wethu uba kwenziwa ntoni lapha. Thembekile ke Somandla, uthembekile Thixo wethu, nalizwi lakho baba lihlale entliziyweni zethu, lakhe egameni likaYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Ukulalela kwesinye isikhathi kubiza Emaxilongweni ku-62 bese siphakamisa utata wethu uzosibekisa utata Mantiyane. Obayethe kosongwele. Yeah. Utata wethu general organizer nomsizi, umama nomsizi, otata bonke, otata abafundisi nomama abagqugquzeli nomama ulutsha Sunday School, ndinibulisa ngegama likaYesu. Amen. Amen. Seletshilo MC bani ngumzalwane wakwaMantiyana, nam ndancedwa nguYesu, ndamamkela uYesu wayinkosi nomsindisi. Ndinezinto ke endizibulelayo kuThixo ngokusindiswa. Eyokuqala kukuba mhla ndasindiswa nasekhaya saphumla. Kwimpilo esasiphila yamanzi nentambo. Eyesibini endibulelayo kuThixo ukufunyanwa levangeli ndimtsha okanye ndimncinane kunoku. Into edala ndiyibulele kakhulu le nto yokufunyanwa livangeli ndimncinane ukuba ezinye izinto andizange ndifikelele kuzo. Andizange ndifikelele ekutshayeni icuba, andizange ndifikelele ekuseleni, andizange ndifikelele ekukhuthuzeni abantu. Nceda uThixo. Bulele uThixo ngoba ndimamkele uYesu ndingabi naso nesaphuselana nje ungasekuthiwe nangu umntakaMantiyane. Abonge igama leNkosi. Bulele uThixo ngendlela emangalisayo. Thandwa uThixo osibonisileyo. Endibulelayo nento emangalisayo impilo yam ukufumana ivangeli lokwehlukana nesono. Ukuba ushunyayela uba umuntu omsha uyakholwa alahle izono asindiswe ekulomhlaba. Ngiyambulela uThixo ngoba mhlawumbe uba ndandisaqhubeka ecaweni mhlawumbe ngenangenwa zinto ezininzi ndalahleka ndotshona emangcwabeni, kodwa uThixo wandithanda. Ngeli thuba ke lincinane lemizuzu embalwa endinayo ukuba ndibeke nje okokutyhileka entliziyweni yam bese ndihlala phantsi ngegama likaYesu. Haleluya. Amen. Umthandazo unamandla, Amen. Moya oyingcwele sisahlezi phambi kwakho. Silalele Nkosi ukuthi uthini. Ngoba oyingcwele uma sifa wena siyaphila. Uma Nkosi ungekho siyafa. Moya oyingcwele impilo yethu iphila ngawe. Ngoba simi ngawe. Esikwenzayo sikwenza ngawe. Ihlake Nkosi fuyemela umntana wakho. Ngezwi nangamandla kaMoya oyingcwele. Umsindo kaSathana namadimoni akhe amelene nezwi lakho. Moya oyingcwele siyawakhipha. Londe mfihle bewumlilo emlonyeni wolwimi lwakhe. Egameni elihle namandla uJesu Nkosi wethu uthethe phela phakathi. Amen. Sithatha incwadi amaKorinte esibini 13 thatha verse 5. Sifunda izwi lenkosi kwabaseKorinte esibini 13 verse 5. UPawulu ululeka ukuba nabo bazihlole engekafiki. Verse 5. Zihloleni nina nibone ukuba nisekukholweni yini, nizivivinye nina. Kanti anizazeli yini ukuthi uJesu Kristu ukini na? Uma kungenjalo ningabobulaliwa. Amen. Alibonge igama lenkosi Yesu. Kulamazwi bantwele okukhilekayo enhliziyweni yami ukuthi umuntu ngamnye akabuyele kuye. Umuntu ngamnye ake azihlole yena. Bakhona abantu abafuna ukulawulwa, abantu abafuna ukunqandwa, abafuna uba lonke ixesha makunqandwane nabo. Kodwa namhlanje ngicela ukubeka lento kuba awuzihlole, kuba ukukholwa oku kwakho kuyamenelisa nakuThixo. Zihlole wena, myeke umuntu osekaleni kwakho, myeke umuntu omi endaweni yakhe. Zihlole, uyavuya na uThixo ngawe. Ukukholwa oku kwakho kuyamvuyisa na uThixo. Malibonge igama lenkosi, ngoba ukuphumelela kwakho, ukuhamba kwakho, ukwenza kwakho usekubeni wena uzibona ungumuntu onjani. Alibonge igama lenkosi. Uthule bathandekayo. Amen. Bathandekayo, ikholwa ukungena kwalezulwini kuxhomekeke kulo. Umntwana kaThixo ngamnye ukungena kwakhe ezulwini kuxhomekeke kuye. Yiyona ilizwi likaThixo lithi zihloleni. Zihloleni. Ngoba xa uhlola ngumntu awunandelwa, xa umntu ethi awenzi kakuhle awumnandelwa, xa kushunyelwa awumnandelwa, xa kubekwa indaba kaThixo awumnandelwa. Zihlole, ukolu na ukholo, ukholwa kakuhle na, uhamba kakuhle na, iyamvuyisa uThixo indlela ohamba ngayo. Zihlole. Bafuna ukunqandwa, bafuna uxelelwa ngabantu. Uthini wena? Sithini isazela sakho? Uthethwa ntoni kuwe? Zihlole. Bonke igama lenkosi Yesu. Thula bathandekayo. Xakenisa abantu. Verse 5. Verse 5. Yes. Zihloleni nina. Hloleni nina. Sikhangele wena, yiya esipilini wena, uzijonge uba ndikholwa kanjani. Okukholwe ndikukholwayo kuzondingenisa na ezulwini, noba ndikholwa ukukholwa kokwenzelela abantu. Uthi utata ekuseni ndimamele. Alibonge igama lenkosi. Ningamlinganisi umuntu. Kodwa ukukholwa kwami makusukise uThixo. Alibonge igama lenkosi. Ukwenzelela umuntu akuncedisi sihlole uba njengoba ndikholwa, njengoba ndihamba inkonzo, ndingaba ndihamba ngendlela ethokozisa uThixo na, ndihamba ngendlela ezovunywa nanguThixo noma ndihamba ngendlela ezovuyisa abantu. Bancoma abantu, uyakholwa umntakabani, uyakholwa umntakabani, uyavuyana uThixo. Sihlole, sihloleni nina. Libonge igama lenkosi. Sesinabantu abantu abakashunyana abangamnandelwa kungoba abakwazi ukuba nenkonzo yokusihlola. Ungakashunyana abaziwanto, ingaba mna Nkosi ndikulungele nokungena ekhaya? Ingaba mna Nkosi ndileli kholo lifunayo? Ingaba mna Nkosi ndingulomzalwana omfunayo noba ndingumzalwana wokulahlwa, ndingumzalwana ozophelela endleleni, ndingumzalwana ongakulungelanga ukungena ezulwini? Lonke igama lenkosi. Uthule ekhaya ungashunyelwanga, ungakenziwa nto, kodwa le nkonzo xa iphile emntwini akasoli mntu. Lukhalaza bonke abantu uba lushumayela kakubi, uba lushumayela into ebheke ecaleni, uba lushumayela enye into, uthiwani kuwe? Ithini impilo xa usihlola empilweni yokukholwa? Ingaba uthiwani? Uthiwani? Verse 5. Verse 5. Zihloleni nina nibone ukuba nisekukholweni yini. Ngoba uma usihlola uzosibona wena uba hey, ndikulo ivangeli. Awusihlola ndihamba kakuhle, awusihlola ndingumzalwane. Libonge igama lenkosi. Ukuthula kubathandekayo. Xa ngoku uzokunqandwa, unqandwa, kanti awunayo na wena inkonzo yokusihlola. Malibonge igama lenkosi. Sihloleni nina, zilingeni nina. Alibonge igama lenkosi. Uba nikulona ukholo olu noba uhamba ngendlela yakho engeyiyo le, uhamba ngeyakho imfundiso engeyiyo le, sihlole wena. Uyazi uzihlola usaphuma endlini. Umuntu omtsha saphuma endlini asihlole, ingaba ndinxibe njengekhona, ingaba njengoba ndiphuma nje ndiphuma ndifanelekile na noba ndiphuma ndingafanelekanga? Nkosi Toma isikelele. Amen. Ngoba xa into uzoyenza sawulapha, ingaba ngexesha wophuma khange uzihlolena uba ingaba ndingumzalwanana, ingaba ndinxibe njengomzalwanana. Alibonge igama lenkosi. Alibonge igama lenkosi. Xa ungumntwana kaThixo, alibonge igama lenkosi, onenkonzo yangaphakathi, onenkonzo yokuzihlola. Alibonge igama lenkosi. Usahamba, amen, awuhambi uthatheka nantoni. Alibonge inkosi. Ubunenkonzo yokuzihlola. Alibonge igama lenkosi Jesu. Sesinabantu abasixakisayo abafaka izinto ezingafakwa yapha ekhaya ngoba ingxaki abanayo inkonzo yokusihlola. Alibonge igama lenkosi. Ngoba xa unenkonzo yokusihlola, alibonge igama elihle. Akabonge uSomandla. Uyazi imfundiso ime kanjani, uyazi uba kolu kholo, uyazi uba kunenkonzo, uyazi uba ezwini likaThixo ikholwa liziphatha kanjani. Awudingi uxelela, awudingi ukukhuza, ngoba uyazibona wena unenkonzo yangaphakathi, unenkonzo yokusihlola. Alibonge igama lenkosi Jesu. Uthula abathandekayo, lento iyabavuyisa abakuphetheyo ngoba wena uzihlola kuqala bengakamnandi. Alibonge igama lenkosi. Uthula abathandekayo. Ameni. Wathakatha uthule ekhaya, ulapha enkonzweni, yintoni ingxaki? Awusihloli, awusihloli. Uthule ekhaya, yenze lento ngokuba alibonge igama lenkosi. Ukhalaza abashumayeli, Ukhalaza bakuphethe libonge igama lenkosi uJesu. Ukuthula kubangcwele. Amen. Ntomsha sihlole ingabe uhamba kanjani. Uthole ekhaya. Khona ingoma ethi khawusihlole mzalwane ukuthi uhamba kanjani. Alibonge igama lenkosi. Xa usihlole wena angeke baxakeke abantu abakuphetheyo. Ngeke baxakeke abantu abasiceleni bakho. Ngeke baxakeke otata Nkosi komesikelele. Ngoba umuntu omsha uyasihlola ingaba ndikulona usindiso olu ndiluthethayo. Ingaba ndikuyona indlela le yelizwe lobomi noba mna ndilikholwa elingazi noba liyaphi. Mayibonge inkosi. Noba ndilikholwa elizophelela endleleni. Uzihlola wena uqede uzilungise wena. Uqeda konke igama lenkosi kwakufika izeluleko uziluleke wena. Ibonge inkosi. Cela uhlikele mntana inkosi. Senzohlela phansi. Zihloleni nina. Ukuba nisekukholweni. Nibone uba nisekukholweni na. Nizivivinye nina. Uzivivinye wena. Kanti anizazeli yini ukuthi uJesu Kristu kini na? Amen. Uma kungenjalo ningabakulahlwa, ningabakoliwa. Libonge igama lenkosi. Sihlole wena uba awunguye lo muntu owulahla, awunguye lo muntu owushabalala. Uzihlole wena, uzikhangele wena. Uba mna ndikweyiphi yabantu, ndikudidi lokulahlwa, ndikudidi lobomi, ndikudidi loba. Alibonge igama lenkosi. Lumbona uThixo noba ndikoludidi olungazumbona na. Sihlole undawo. Libonge inkosi. Cela ufune ngesiXhosa uverse 6 egameni likaYesu. Verse 6. Ndiyathemba ukuba niyakwazi ukuba asingabo abo banganakucikideka thina. Verse 7. Ndithandaza ke kuye uThixo ukuba ningenzi nanye into embi kungekuko ukuze sibonakale sicikidekile thina, ikukuze nenze into entle nina, ke thina sibe ngabanje, sibe njengabanokucikideka. Verse 8. Kuba asinakwenza nto ngokuchasa inyaniso, sinokwenzela inyaniso. Kuba siyavuya xa sukuba singenamandla thina, nibe nina ninamandla. Alibonge igama lenkosi. Bantu abasha, eyona nto evuyisa ootata bethu abasiphetheyo kuba xa bebona thina, babona ivangeli, babona ukukhula kwevangeli, babona izikhama ezihle, babona abantu ekugqibeleni abazofuza bona. Nithi iBhayibhile bayavuya naxa benibona nikhula. Libonge igama lenkosi. Uthule bathandekayo. Abazali bethu bethandaza, ithi siyathandaza ngathi uba sikhule, bayathandaza ngathi uba basibone side sedlula nakubo. Malibonge igama lenkosi. Xa ungumntu omtsha uzikhangela, libonge igama lenkosi. Uthula bathandekayo, ube nomthandazo. Thixo ndincede ndibe nenkonzo yokuhlala emfundisweni ukuze ndikhule emithandazweni yabandiphetheyo, yabantu abandithandazelayo uba ndikhule. Ngexesha ukhula bayavuya, ngexesha ukhula bayavuya. Malibonge igama lenkosi ngoba ekuthandazeni kwabo kuba masikhule, ekukhuleni kwethu sikhule side sidlule. Ayibonge inkosi. Alibonge igama lenkosi. Umthandazo abasiphetheyo, umthandazo wenkokheli zethu singabantu abasha, ukuthi elowo nalowo engumuntu omtsha ahlale emfundisweni, ahlale ekumazini uThixo, ahlale ngokwemfundiso. Ukuthula bathandekayo akumnandi kwabasiphetheyo uba uphumelele uyokwenza izinto ngapha zokungakholwa, wenza izinto ezohlaza ivangeli. Verse 8, verse 8. Verse 8. Yes. Ngokuba asinamandla okwenza utho. Uma simelana neqiniso kuphela, uma simela iqiniso. Yes. Ngokuba siyajabula xa sibuthakathakathiwe. Nina ke ninamandla. Anina ninamandla, anina nikhula. Alibonge igama lenkosi, ikhona injabulo ekhona kubaphathi bethu. Alibonge igama lenkosi, belibona ivangeli likhula, likhula ebantwini abasha. Bebabona abantu abasha behlele emfundisweni, besenza lento uThixo ayifunayo. Uthula abangcwele iqala kubeni ke bazihlola abantu abasha, ingaba ndenza kakuhle, ingaba lento endiyenzayo iyamvuyisa na uThixo, ingaba le ndlela endiziphethe ngayo uyathokoza uThixo emazulwini, ingaba kona kona ndiphetheyo uyayonwabelana noba ndiziphethe ubuxeleni. Libonge igama lenkosi. Uthule bathandekayo. Amen. Khona izinto bathandekayo ezithi xa umntu ezenza zingamvuyisi kwalo okuphetheyo, kobekelaphi kuThixo xa usenza izinto ezilihlazo, ezihlazisa ukukholwa, ezihlazisa ivangeli, ezihlazisa uThixo. Malibonge igama lenkosi. Okwethu ukuba masiqine sikhule emandleni. Ayenzeki ke lento, kodwa yenzeka ngomthandazo. Ayenzeki lento uma thina siqaqile emthandazweni. Malibonge igama lenkosi. Kudingakala ukuthi elowo nalowo empilweni yakhe abe nomthandazo. Thixo ndincede, ndinike ivangeli lokuqina, ndinike ivangeli lokukhula, ndinike ivangeli lokomelela, ndibe ngumntwana kaThixo owomeleleyo ohleli kakuhle emfundisweni. Malibonge igama lenkosi. Hallelujah. Verse 9. Verse 9. Verse 9. Ngokuba siyajabula xa sibuthakathaka thina. Nina ninamandla. Yes. Sikhulekela nalokho ukupheleliswa kwenu. Umzali uthandazela uba maside siphelelise impilo yethu, mayide ifikelele ekumazini uThixo ngendlela zonke. Xa umama bethetha kule ndawo ukuthi singabantu abasha side sifikelele ekubeni ungaphumli ungumuntu omtsha, ungakhange uxelele umuntu uba ye uyasindiswa, ziyalahlwa izono, usekulo mhlaba. Libonge igama lenkosi. Sinoxanduva singabantu abasha loba thina sipheleliswe ekuyenzeni intando kaThixo, sipheleliswe ekumazini uThixo, ngoba xa umazi uThixo uzihlola lonke ixesha, unalixesha lanele loba uphume uxelela abantu ba uYesu uyabuya. Malibonge igama lenkosi uJesu. Thula bathandekayo. Amen. Indlela endiyivuyele xa kuthethwa ngokuvuselela kuba mnandi entliziyweni yam, ngoba ndiyazi uba nali ithuba loba ke nam ndixelela abantu uba uYesu uyabuya. Malibonge igama lenkosi. Ukuthula kubathandekayo. Simele singabantu abatsha uba singaphumli, ngoba bayathandaza ootata bethu, bayathandaza abazali bethu uba maside sipheleliswe suhlala. Amen. Xa umama bethetha kule ndawo uyabonakala uba asiluluhlobo lokuhlala phantsi, siluhlobo loba siphume siyoxelela abantu uba uyabuyiswa. Alibonge igama lenkosi uJesu. Uthula bathandekayo ngenxa yemithandazo yabantwana bakaThixo, uThixo ababekileyo. Malibonge igama lenkosi. Bethandaza ngathi ukuthi nathi sikhule ngegama likaJesu. Ngakho ke bathandekayo, alibonge igama lenkosi. Senhliziyweni yam ukuthi sihloleke mntwana kaThixo, ingaba uhamba kanjani? Sihlole mntwana kaThixo, ingaba xa ufakela ngoku useyiyona le nkonzo? Ingaba ngokuqala ngoku ufaka izinto emlonyeni eziwenza umlomo bebomvu, usekulona? Alibonge igama lenkosi. Sihlole, sihlole, sikhangele. Ingaba ngoku xa ke ngoku sewusenza izinto ongazange uzibone kule nkonzo, Ingaba usekuyo noma sosendleleni emkayo noma sosendleleni ephumayo. Andibonge igama lenkosi. Hlola kuwe, khangela kuwe, khangela empilweni yakho, sihlole uhamba kanjani. Uyavuya na uThixo egameni likaJesu. Amen. Haleluya. Ngicela ke ngoku tata umntana organize akakhuleke. Mhlawumbe empilweni yakho wena wasihlola walibona iphutha lakho. Tata wami, khuleka egameni likaJesu. Baba wethu namandla, kazi lophila uphakade. Siyabonga Nkosi izwi lakho, Thixo wethu namandla onke. Wena Nkosi wakhona wena khona. Baba wethu ongcwele, gcwalisa njalo umntwana wakho imihla yonke Nkosi. Phuphumisa Thixo wethu thando lwakho enhliziyweni yakhe. Ncede Nkosi, ncede nathi sobandla samamele izwi lakho. Hlase ngomkhosi, hlase ngamandla, hlase mfihlalo. Siyabonga, siyakholwa ngalowasifela uKristu Yesu Nkosi. Manje phakathi, amen. Sindisi wami, ongihola, owamisisa isandla sami, akasosela Sindisi wami, Sindisi wami, Isandla sami. Elihle kangaka. Sesiyabulela kakhulu. Sithe Nkosi tata, Nkosi nisikelele. Amen. Nkosi. Siyabonga kakhulu bangcwele, siyabonga kakhulu ku-Central Sky. Nisenzele umsebenzi omhle kakhulu. Nabahle. Singayiyeki into yoba nibahle qha ke. Inkosi nisikelele. Hayi ufundwe emntwini. Sibukele zange ngibone bahle kanje. Hayi, kanishayele izandla. Yonke into yenu inhle. Niyenze ngesikhathi. Ayikho nje into eniphume eceleni. Ngase-ke siphinde sinike nina-ke oko. Ngakho-ke siyabonga ukuthi-ke ngo-2 o'clock. My God is too much. Too much. Oh, it's too much. Oh, it's too much. I love you. My God is too much. It's too much. Oh, it's too much. Oh, it's too much. I love you. My God is too much. Oh, it's too much. Oh, it's too much. I love you. Usisinokwanda. Hayi andimazi. Niyamazi? Hayi angeke ngimkhombe. Kodwa ke umnandi lapha ekhaya ke ngicele umama wami eze ngaphambili abe nje namagama amabili. Kodwa ngicela akasihlabelele la ayihlabela lesikolweni ke sigide siqhese. Yabaleka. Yeah. Ndiyabulisa kakhulu ke ku-General Organizer ngegama lenkosi uYesu, nomama ngegama lenkosi uYesu. Ndithulisa ke u-District Organizer bonke, ootata befundisi, oomama, abantu abatsha ngegama lenkosi uYesu. Amen. Ndibulisa ke abantu abahle, abantu abahle, abantu abahle. Amen. Nditshilo xa ndingena kusasa phaa ngexesha sebehlela apha, ndathi hayibo, ikhala, ikhala, ikhala yaphi na? Eastern Transkei, banekhala ithi. Inkosi imsikelele. Ndiyabulela kakhulu bathandekayo. Ndicela ukubuza kancinci nje kootata, le nto ithi umtata ozomtolikela eli gama lamagebhugebhu. Yintoni amagebhugebhu? Ligama lesiZulu, kuhlelengwa amagebhugebhu. Qha uyazi ngoba baninzi abangayaziyo apha phantsi. Xa uhlelemba amagebhugebhu tata, Kulapho kungahambeki kahle khona. It's not a level place. Thank you very much. Masiyiqhwabele, baninzi ebebengayazi. Ihlatyelwe ke le ngoma ngabantu abatsha. Ndakuba andifuni uyihamba le nto endingayaziyo. Ndafowunela wamnye beyihlabela gqitha. Mntanam, imnandi le ngoma yamagebhugebhu. Yintoni amagebhugebhu? Yintoni? Kwaye mandigidele into endiyaziyo, ndihlele njele into endithini endiyaziyo. Amen. Bandinceda ke kanti ndidibene nomntu omtsha osezingqondweni. Wathi makunga kuye kuIsaya 45 verse 2. Isaya 45 verse 2. Uzomfumana apho uhlele njelo amantoni? Amagebhugebhu. Ndenzela nabangayaziyo bangcwele. Bacula ingoma beyazi uIsaya bani? 45 verse 2. Inkosi imsikelele. Bathandekayo, ndibulela kakhulu ithuba endilifumana kutata. Noba ndingalazi ukuthi lolokuthini, kodwa ndirhalela ukulazi ukuthi meba lelokubulisa. Inkosi imsikelele. Ndiyibulisa ke kumntu wonke okhona ngegama lenkosi uYesu. Sibulela kakhulu amazwi amnandi esiwafumene ethethwa. Amazwi amnandi andiqale ekuseni kuthethwa kule ndawo, kuthethwa ngendaba ye-imitation, uku-imitate. Ndakuba le ntetho okanye esi sihloko singena kakhulu kuleni inkonzo yabantu abatsha. Inkosi imsikelele. Ngoba abantu abatsha ngabantu bokulinganisa nabantu bokulungiselela. Amen. Akho into yoba hayi xa efuna ndibe ngathi ndisindisiwe, ndizoba ngathi ndisindisiwe. Inkosi imsikelele. Xa efuna ndibe ngathi hayi ndihamba kakuhle nasesikolweni, mandibe ngathi ke nyhani ndihamba kakuhle. Siyabulela uThixo bathandekayo, ingasibe ngulowo nalowo ahlala amazwi entliziyweni, ayazi ukuthi into nganye ayenzayo umntu uyazenzela. Inkosi imsikelele. Lithini? Yintetho yabantu abatsha mos le. Iyaqina kakhulu uba baba ngobhuti ndinyathela igqoko. Inkosi msikele, ngoku sivele umbuzo othi uyinyathela igobe, so what? Wayinyathela yagoba kwabe sekuthini emva kokugoba kwayo? Ugobe abe sokuhlala phezu kwayo. Ngokuhamba uye endaweni uvakalise. Hayi bangcwele, kube kuhle kakhulu uThixo anisikelele nonke uhlabelele ube mhle yonke into siyabulela. Nam ndiyambonga uThixo ondithandayo ukuze ndibe lapha phakathi kwenu. Inkosi nisikelele. Wakhuluma kamnandi kanje ungathi nawe use-Eastern Transkei. Ake nishayele i-Eastern Transkei izandla. Angikaze ngababona abantu abahle kangaka. Red and black. Hayi nibahle man. Amen. Siyambonga uNkulunkulu ngani. Njengoba ebekhuluma utata uMakhunga, sizophuma siyodla. Kodwa uma kungenzeka ukudla akukalungi, thina ukuzila sijwayele. Amen. Sekuzodingeka manje ngihambe ngize ngikhulume nezinto engingazazi. Hayi, yilapho sawubona khona ikholwa. Kukhona into engicela nibashayele yona izandla. 10 o'clock sharp, they were on the stage. Umuntu ohlonipha ixesha nexesha liyamhlonipha. Kungako besingathi stop, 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 stop. Amen. Asazi eWestern Transkei, kodwa hayi nomfundisi lapha. Abafundisi bami sebekhona. Sesizongena eWestern Transkei, kodwa bese ngisho ukuthi thina sicabanga ukuthi uyothola ukudla. Noma kukho ukudla, it's the first thing. Namhla nawe unokudla kwakho. Angizukucela ngizawudlula la ngakuwe ngithathe ngithatha. Amen. Ukuze ngingashaywa ixesha. Angicele utata wethu umfundisi umboniswa eze ngaphambili. Amen. Nemazi umama umboniswa. Izinto zonke dwala lethu sibongile Nkosi ngento yonke osenzele yona oyingcwele. Sibonga Nkosi nenkonzo emnandi kusukela izolo Nkosi sidlile kuthethwa ngobunye Somandla oyingcwele wasisikelela nasekuseni kwathiwa Nkosi masingabikho ngoba singabi ngabazenzisi kodwa Nkosi masithethe into esiyiphilayo. Siyakholwa ke Somandla oyingcwele nangoku nje kuthiwa masizihlole mayibe kulonke Nkosi abuyele kuyo azihlole. Phila ke Somandla uphinde njalo usezangena inkonzo yasentambama emveni kwemini. Sicela ka wena Nkosi usihlangabeze usizimase sikwethembe isikolo egameni nasegazini likaJesu waseNazaretha. Amen. Lord, I lift my voice in praise to you. Lokhunjulwa iye ngemazulu lona kumnyaka wethu wekhanjelwa nguSimakazi. Angathi usitragishe kangakanani kodwa lona ngumnyaka wami lo wekhunjulwa iye ngemazulu.